Mata upu e tolu, ua ole nu o Israelu I le vaitafe Ioritana. Ua tulai Iosua I le tae au lava, ua tuua I lantou o Setima, ma wantu Ioritana, o ia atoa ma le whanaunga uma Israelu. Ua lantou no nofo I lea mea, a ole isopo I ato I lantou o Ioritana. Ua mawai aso e tolu, ona feo aile ole au faipule I le tongala wapi. Ma latou fai atu fo'i I le nuu ua fape atu. Au tau ilo antu le anto la au o le Feagaiga Jehova lo o tau atua. O ave e faitaulanga o sa levi. O na tu uale o tau o le mea tau te iai. Mo o tau muli muli atu iai. Ai a fai se vā e vā ai o tau ma le anto la au. Pe lua ni a feo kupita pe a fuatia. Au a tau te whaalatala atu iai. Ina iau tau I loa le ala tau te ui ai. A wae le I ui e o tau le ne ala na mua. Ua whai atu fo'i o sua I le nuu. Ina whaapa ia ina ia o tau e o tau. A wae antai au. E whai a Jehova o vāvenga I o tau luma. Ona whai atu leo Iosua I Faitaulanga ua whape antu. I o tau si I le anto la au o le Feagaiga. Ma sopo I atu I luma o le nuu. O na latou si itia I leo le anto la au o le Feagaiga. Ma latou o atu I luma o le nuu. Ua whetalai mai fo Jehova ia Iosua. O le aso nei o te amatai o na whatupuina lo mamalu I luma o Israelu uma. Ina ia latou I loa. E peo na o ia I Mose. E whapeo na o ia I te oe. Ia e whai atu fo I Faitaulanga oe avele anto la au o le Feagaiga ia whape atu. Au tau o oi le au vai o Ioritana. Ona au tau tutua I lea Ioritana. Ona whai atu ai leo Iosua I le whanaunga Israelu. Ina whaalatalata mai ia I nei. Ma whalonga mai ia fionga I o valo o tau atua. Ua whai atu fo Iosua. O le mele nei tau te iloa ai wa ia te outou le atua soifua. E matu atu lia fo ia I o outou luma o sakana nā. Ma sa heti, ma sa hivi, ma sa perise, ma sa kire kase, ma sa amori, ma sa ie puse. Whauta mai, o le atola au o le Feagaiga. O le ato ale alii o le lalolangi uma. O lo o ia atu ai o outou luma Ioritana. O le nei, ina whai mai ia ni o outou tangata e to atinonga fulu ma le to lua ai tu ainga o Israelu. Tai tasi le tu ainga ma le tangata e to tasi. A tutu I le vai o Ioritana o lofi vai o Faitaulanga o e avele atola au o Jehova. Le ali o le lalolangi uma. O na vavai nai leo le vai o Ioritana. O le vai e tafe ifo mai lunga. E tu fo I le vai e pei o se mea mau puepue. O no atu leo le nua I o lantou fale ia sopo I atu Ioritana. Ua ave fo I e Faitaulanga le anto la au o le Feagaiga I luma o le nuu. Ua o atu Ioritana, o e na ave le anto la au. Ma ua fufui le au vai, o vai o Faitaulanga e na ave le anto la au. A wae lo fia au vai umo Ioritana iaso umo le sele ngā saito. Ona tua I leo le vai, e tafe ifo mai lunga. Ua tupua e peise mea mau puepue. E matua ma maolava e o ile a aio atama. E lata ane I saretana. O le vai na tafe ifo I le sami le ele launga tasi. O le sami o ona lea, na mate. Ma ua vavaina. O no sopo I atu ai leo le nuu I le mea e Feagai mai Jeriko. O Faitaulanga o e na avele anto la au o le Feagaiga Jehova. Na tutu mau I lantou I liliti vai ma tutu I totonu o Ioritana. Mau I atu ai o Israelu uma I le liti vai ma tutu. Se ia uma o na sopo I atu o Ioritana I le nuu uma.